Assalamualaikum, apa kabar semuanya? Dalam keadaan sehat dan tetap semangat belajar dari rumah. Dalam video kali ini kita akan belajar tata bahasa Indonesia, yaitu imbuhan pen. In this video we are going to learn the grammar of Indonesian language, that is prefix pen or infix pen. Menggunakan imbuhan pen using infix pen. Kita lihat di sini awalan, the prefix or infix ada 6. There are 6 varieties of imbuhan pen. Ya. Nah, di sini saya akan jelaskan terlebih dahulu variasi infix sehingga akan memudahkan kalian untuk memahami dan menganalisis kata yang telah diberikan imbuhan pen. In this initial slide, I'm going to explain you some varieties of infix pen, so it will be easier for you to use them as well as analyze the words that have been attached with the infix. Kita lihat di sini ada awalan, these are the infix or prefix here. Pem, pen, and there are 6. Kemudian huruf awal dari kata yang akan diimbuhkan. These are the initial letter of the word that we are going to attach because it will influence how the result later. Kemudian ada contoh kata yang akan kita berikan imbuhan dan hasilnya. So these are the example of the words that we are going to attach infix pen, and these are the result, after being attached with the infix. Yang pertama adalah awalan pe yang digunakan untuk kata yang diawali dengan huruf L, M, N, Ny, R, dan W. Prefix pe is used to words that are begun with the letter L, M, N, Ny, R, W. Contohnya ladang, pe ladang. This is result. Kita lihat malas. Kita tambah dengan awalan pe menjadi pemalas. Malas is lazy, pemalas is the person who is lazy. Selanjutnya awalan pem digunakan untuk kata yang diawali oleh huruf B, F, P. Akan tetapi P akan menjadi luluh ketika kata tersebut diberikan imbuhan pem. So pem is used to words that are begun with the letter B, F, and P. However, disappear when infix pem is attached to the word. Contohnya baca menjadi pembaca, baca plus pembaca. Baca, read, pembaca, the reader. Pandu, ditambah pem menjadi pemandu. Bukan pempandu karena pelu. So pandu, when it is attached with infix pem, it becomes pemandu, not pempandu, because P disappeared here. Bagus. Kemudian yang ketiga, imbuhan pen digunakan untuk kata yang diawali dengan huruf C, D, J, dan T. Tetapi huruf T akan luluh, ketika pen diimbuhkan. So infix pen is used to words that are begun with the letter C, D, and J, and T. However, the letter T will disappear when pen is attached to the word that is begun with T. Contohnya curi, tambah pen, curi. Curi is to steal. Pencuri is the theft, the person who does the stealing. Selanjutnya terbit. Jadi ditambah pen menjadi penerbit, bukan penterbit, karena T lulu. So terbit, when it is attached with pen, it becomes penerbit, not penterbit, because T disappeared here. Okay, as an exception.
Oke, kemudian awalan peng. Oke, peng digunakan untuk kata yang diawali dengan huruf A, E, L, O, U, G, H, K. Akan tetapi huruf K itu akan luluh. Oke, ketika peng diimbuhkan kepada kata yang diawali dengan huruf K. So, infix pen is used to words that are begun with the letter A, E, L, O, U, G, H, K. However, the letter K will disappear when peng is attached to the word that is begun with K. Oke, contohnya ukur. Oke, menjadi pengukur. Ukur is to measure, pengukur is the tool to measure something. Guna menjadi pengguna. Oke, guna is to use, pengguna is the user. Karang menjadi pengarang. Okay? Bukan pengkarang karena K luluh. Okay? So karang, when we put peng, it becomes pengarang, not pengkarang, because K disappeared. Okay? Karang is the right, pengarang is the writer. Penge digunakan untuk kata yang memiliki hanya satu suku kata. So, penge is used to a word that consists of only one syllable. Contohnya bom menjadi pengebom. Okay, for example, bomb becomes pengebom, only one syllable. Yeah, pengebom is the person who does the bombing. Okay, kemudian pen digunakan untuk kata yang diawali dengan huruf S. Tetapi S-nya akan luluh. Okay, so punch is used to a word that is begun with the letter S. However, S here, okay, S will disappear. Penyapu. Okay, sapu jadi penyapu. From sapu it becomes penyapu, not pensapu because S disappeared. Okay, sekarang kita akan lihat bagaimana penggunaan imbuhan peng serta maknanya. We are going to see how the affix pen is used, as well as see the meaning of the word and the class of word. Affix pen berfungsi untuk menyatakan pelaku, nomina, sifat, adjektif, dan alat nomina. So affix pen functions to state the doer, the noun, sifat, adjective, and alat. Alat is the tool. Okay, so the meaning can be a tool, nomina, noun. Okay, yang pertama adalah dari kata kerja atau verba aktivitas menjadi nomina, yang artinya profesi atau pelaku. We'll see here from the verb. Okay, when we attach pen, it becomes noun. That the meaning is profession or the doer. Okay, kita lihat di sini mengajar. Okay, mengajar menjadi pengajar, orang yang profesinya mengajar. Mengajar is to teach. Okay, it becomes pengajar, the teacher, someone whose profession is teaching. Menari menjadi penari, orang yang profesinya menari. Okay, menari, from menari to dance, it becomes dancer, someone whose profession is dancing. Mencopet menjadi pencopet, yaitu pelaku pencopetan. Mencopet is to pickpocket, the verb, it becomes pencopet, the doer, the one who does the pickpocket. Okay? Mencuri menjadi pencuri, pelaku pencurian. Mencuri is to steal, okay? And it becomes pencuri, the theft, the person who does the stealing. Contohnya, teman saya pengajar bahasa Indonesia. My friend is a teacher of Indonesian language. Polisi menangkap seorang pencuri. The police caught the theft. Okay? Yang selanjutnya, dari verba aktivitas menjadi nomina, yang artinya alat. We'll see the next one is from the verb, okay, becomes a noun. That the meaning is a tool. Contohnya, dari membersihkan menjadi pembersih.
yaitu sesuatu yang membersihkan. From membersihkan to clean, verb to clean, it becomes pembersih, cleaner, something that cleans something. Okay? So it is a tool, pembersih, cleaner. Okay? Memotong rumput menjadi pemotong rumput, alat untuk memotong rumput. From memotong rumput to cut the grass. Okay? And we put pe, it becomes pemotong rumput. That is a tool to cut the grass. Okay, or the grass cutter. Kemudian memukul menjadi pemukul, alat untuk memukul. From memukul to hit something, and we put pe, it becomes pemukul. That is a tool, or a tool to hit something. For example, a tool to hit a ball. Okay. Contohnya, Nina menggunakan cairan pemutih ketika mencuci bajunya. Nina uses whitening liquid when washing her clothes. Donnie membeli pemotong rumput untuk memotong rumput. Donnie bought a grass cutter or a tool to cut the grass to cut the grass. Tongkat pemukul ini milik siapa? Whose stick is it? Okay, stick, a tool to hit something. For example, to hit a ball. Selanjutnya, dari adjektiva menjadi nominal, orang yang bersifat mudah atau sering. Okay, next one is from adjective to a noun. That is a person who has certain characteristics or someone who is easy to get something. Okay, misalnya takut. Takut is scared, menjadi penakut. It becomes a person who is easy to get scared or coward. Okay, penakut, the person. Marah menjadi pemarah. Okay, marah is angry. It becomes memarah, someone who is easy to get angry. Okay, diam menjadi pendiam. Diam is quiet. Okay, adjective menjadi pendiam. It becomes pendiam, someone whose characteristic is very quiet, or someone who does not like talking much. Contohnya, teman saya penakut. My friend is a coward. Dia takut kepada hantu dan orang asing. He's scared of ghosts and foreigners. Okay, saya tidak mau berteman dengannya karena dia pemarah. I don't want to be his friend because he is a person who likes to get angry. Okay. Yang ketiga, dia orang yang pendiam. He is a quiet person. Okay. Someone who does not like talking much. Okay. Baik, itu saja yang sudah kita pelajarin tadi. Untuk tugas di rumah, silakan kerjakan ini. Berdasarkan penjelasan di atas, berilah imbuhan pen pada kata-kata berikut, kemudian buatlah menjadi kalimat. So based on the explanation before, please give prefix pen to the following words. Okay, there are 10 here, and make them into sentences. Okay, make them into sentences. Contohnya, for example, I give you example. Kata riang ditambah awalan pe, jadi periang. So from the word riang, okay, I attach the word pe. Okay, so it becomes periang, cheerful. Contohnya, in a sentence, Ahmad anak periang. Ahmad is a cheerful person. Okay, itu saja yang bisa saya jelaskan. Selamat belajar di rumah dan sampai jumpa di video berikutnya.